Pita faga, né? Igata ei on seal. Ma ei tea. Ei tea, tea. Ei ole näinud, ei ole kuulnud, ei tunne teda. Nii, sama tead, reaktor pleid. Cooper läheb äärdesse. Putsi, pronks. Putsi, pronks. Kus pers pronks on? Või Cooper on? Mitte ei ole näinud. Leidsin Cooper. Ma ei näe, mis oli kotis Cooper vist. Ma teen ühe lambi ele sinise, vaata mis värv, mida ta teeb. Oh ei, oles kohas ka. Loodame, et ele sinine värv sulle meeldib. Kuhu ma panen sellele sinise siin? Sinna käib. Fuck, ma olet meest ära läheb, mis sinna koop. Ha? Vett vaja. Ma võtan praegu ühe ukse eest ära. Kilkutajad on mõtetud asjad üldse. Mis teed seal? Rikkusin ühe asja ära. See on muksega lammutada. See on mõtetu meie. Lammutama fucking ukse. What the fuck? Miks uks sul kinile? Mina ei tea, mis peenis seal teed uks. Kus sa selle enda paika panid, et uks käib kinile lahti? See tööta ju. Sa poimigi jamas ja alle pärast, et tööta ju. Sa rikkust uks ära. Ma minema sinna. Mida? Ja jobu Jürgen sa ikka. Igasugust jobu Jürgen neid. Mitte sellist. Ei tööta ju. Türa, mida sa hüppad siis seal küljes? Tegel kava see ukse ei võigi. Nüüd jobu ju. Juh, ma asja. Ma ei tea.
sooja olnud. Tere, see horamaja uks ei tööta. Kuhu ma selle homostunud asja panin nüüd? Asi. Nii, jääb ülesse. See läheb sinna. Noh, toomik seda mõne katus, mida ma sõit. Oh, mingid mõtetud vända asjad siin. Jumala mõtetud vänt, ma pean hakkama otsast peale tegema nii see paska. Mis tegid siis? Midagi ei ole teinud veel, aga lihtsalt... Nop. Kus sa pronks on? Fuck, vales kohas. Tule vaata, minu slab lägib. No läheb pidi. Ka välja mu majas. See... Teed juba hea hakkama. Ma ei tea midagi. Minde, mea ei ole sinu majas. Su maja kumeneb üle. Nii, reaktor kamberi tulemust on kaks tükki. Reaktorid on kaks tükki? Reaktor kamberid on kaks tükki. Reaktor, nuklear reaktorid tuleb nüüd hakkad tegema. Jeesus, nüüd on vaja, nüüd ma pean hakkama otsas peale selle pasaga. Noh, teid saab tauni. Aija, uks jälle samasse aukuna. Vaiki sunnik nagu öeldaks. Kolmas kord kui kui näen uks, ta oli kogu samasse aukuna. Üks sama auku kohe, mingit vaheldust jäle. Ma ei tea. Lõhksin, et main augu kinni. Cooper. Machine block. No mis nüüd siis? Nem, nem, nem. What the fuck, mis see signaal lamp teeb? Millele te signaali annab, mille kohta? Sinu kohta annab signaali, et sa toas oled.
No topit nyt mua läput mun muisipurkkina. Sieltä koe vaelta. Jään mä jee, mä olen kiiren kuin se muisipurkka. Ma topin oma prügi ühte kasti, suvalisse kasti siia nurka. Sa võid siia kasti ka mun prügi troppida maha. On reaktor kamber on. Mis vaja läheb, see on prügi kast. Adventure on. Kõik prügi, mida mul vaja ei lähe, ma topin siia. Nimelik. Ai, generaatorit ei vaja, mitte massi. Nii, sita see ära, see. Hyvä. Kene. Homo kategoos oleka on nõues. C-batarei on vaja. B-batarei. Petetä batareisit. Batareisit, kun sä batareisit? Tuu roosi, roosi on vähän, roosi rüü punast. Ma räägin batareisit vaja roosipunast. Ei, roosipunast peaks olema kuskil. Kuskil seal boksides peaks olema. Natukene. Boksides, boksi peatus. Roosid, roosid. Leid kaks tükki, enam paljund on neid natuke siin. Täitsa perus. Ah, siin on generaator olemas lausa. Peagi tegema. Muud kui ainult. Ja nuklear reaktor on olemas. Mis reaktoriga tehakse nüüd siis? Sügataks jalga. Ma raiskasin just 41 teemadit ära. Mille peale? Lapise peale. Ma hakkan sinu jaoks lillasid lampe tegema. Eriti sinu toa jaoks. Jalgtuba. Küll ehitab. Mä raiskan natuke veel Glowstone Dusti peale, lähen raiskan natuke. 20 teemandit. Nii. Nüüd ma saan liilasid lampe teha nii palju kui tahan. Ei takista mitte keegi. Välja arvatud redstone'i puudus. Teha endale elektrik jetpack või mitte teha elektrik jetpacki endale. Tee kui tahad. Midagi teha sellega ei ole juhu. Homokkaid läheb peksma sellega. Kõnd homosid alla lasku sellega. Tõl läheb klaasi nüüd vaja. Keegi mulle klaasi tahab kinkida.
Noh, kui sa ukse ära lõhkusid. Ma ei lõhkuse ust ära, minu suus ei ole. Laud seal. Ja siis lamp rikub see midagi ära. Okei, vaata.